Halo bro, selamat malam. Ketemu lagi sama saya Abid Medicine di channel YouTube resmi dari CV4 Mutiara. Ini ada konsumen kami dari tanggal 8 November 2019. Sore Om, sore. Cara penanganan paru yang berlendir gimana? Cuma flu, dia nggak bersin. Kalau dijemur suara ngos-ngosan, saya kayak ngorok, berarti saluran pernafasannya terganggu ya. Ini berarti apa ya, ngorok itu bahasa Indonesianya apa ya? Sesak nafas, dengkur, grok gitu ya. Oke, minum tetap pakai larutan cap kaki 3 ya tetap oke. Cek kondisi burung dari tanggal 8 November ke 18 November, jadi 10 hari. Cek kondisi burung sudah aman Om. Oke, PB Sleti ya, maaf. Berapa ekor ya? Mantap. Berapa ekor yang sembuh nih? Yang error cuma ini doang Om. Oke, mantap. 1 ekor PB sembuh total dari ngorok, dari ngos-ngosan ya, pakai dual snot kombin ya. Kalau mau beli obatnya boleh di agen-agen resmi kami setelah video berikut, atau di saya juga bisa di 081357338305. Oke bro, sekian dulu testimoni dari saya. Terima kasih banyak. See you next time, bye bye.